Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Halleluiah. Tukum pen i thubulphuh bang ahi? A kidim, a kicing, a let nuntakna. Praise the Lord. Halleluiah. Tua mah bangin tu kha pen bang ahi? Pasian tawh tonkhop kha. Ahih kei leh Pasian tawh kikholh kha. Walk with God. Ahih kei leh walking with God. Pasian tawh tonkhop kha. Ahih kei leh Pasian tawh kikholh kha. Amen. Amen. Tua ahih manin Pasian tawh tonkhawm, Pasian tawh kikholh. Koici bang kikholh? Mi tawh kikholh takte kikoici kholh hiam? Thutang pek den a ei uh thu a tai den kei maw? A pha deuh i nupate bang kikhawl pha deuh i ve. Ahi a leh i lawmte tawh kikholh sang i zite tawh kikholh tamzaw hi. I zite tawh kikholh sang lawmte tawh kikholh a tamzaw le na kipuah un. Man lo hi. Topan na lawm taktak ding piak hi zi khawng pasal khawng. Amen. Amen. Kei bang zi ka neihte tel pan ka ve tua. Lawm taktak na hi maw? Nidang a lawm i cihte pen lawm hi lel in ah, zi i neih takte lawm taktak na hi pan. I kikholh takte ei ut banga kigamta lo ahi ve. Halleluiah. Praise the Lord. I zite tawh kikhawl in, ka laisai hua nungak hoih sam ei khawng kicici lo ahi ve. I pasalte khawng tawh kikhawl in, ka laisai hua pasal, hua nu pasal nak hoih ei, cici lete, inn tunte so ding na hi ve ua tua. Hoih na sak hang pau kei lete kiso lo hi lel ahi ve. Amen. Amen. Halleluiah. Lai Siangtho mun khat sim masa ni. Paikhiatna a lian 33. Paikhiatna a lian 33. A neu 15, 16. Moses in ama kiangah, Topa kiangah, nang nong paipih kei ding leh hih lai panin kote hong paikhia tosak kei in. Bang hang hiam cih leh keimah le nangma mite in nangma munah, nangma mai-ah maipha ka ngahna uh bangci-in kithei thei ding ahi hiam? Leitunga om mi khempeuh tungah keimah le nangma mite ka tungnunna uh pen kote tawh nang nong paikhopna hi lo ahi hiam, ci mawk hi. Moses in, Topa, nang nong paipih kei ding leh Kanaan gamah ko guak paisak kei in. Bang hang hiam cih leh nang nong tonpihna pen mite tungah ka tungnunna uh hi mawk lo hiam, ci mawk hi. Amen. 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 Moses in tua ci ngeungau hi. Hih Lai Siangtho sim kik, sim kik, ka mittui luangluang hi. Ei leng Topa nong sam leh Pasian zong khat veivei kimangngilh mate, kileng zeza thei. I ma tut nuam lua kitaimang thei. Ahi hang Moses Pasian sap mah hi. Ahi hang aman Pasian lo tawh pai nuam lo hi. Amen. Ei bel Topa nong ci ta ci, puak liang a khu liang a leng hi ta. A Pasian, a thunget ding nong phawk nawn lo, a Lai Siangtho sim nong phawk nawn lo, Pasian in kei sam ci gumpong maw? Hi lo hi, Topa tawh tonkhop ding zaw hi. Halleluiah. Amen. I gualzawhna cih khawng zong i pil man hi lo hi ei, thu i theih man hi lo. I siam luat man zong hi tuan lo. Mite nong pahtak kei, khut hong bet kei zong hi lo. Tungnunna i cih pen, lawkite tungah tungnunna, thu-um lo mi tungah tungnunna i cih pen, thu-um mite taktak pen Pasian tawh i tonkhopna hi ve. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Lai Siangtho pen up dingin na sim un. Mi khawn dingin na sim kei un. Lai Siangtho cikmah hunin dotna tawh na sim kha kei un. Ahih kei leh tun ei pen background tampi tak hi ve. Pawlkhat ten ci ding, ko ka background uh ah, ka doctrine lui uh ah, kamtuam pau kipau lo, kha kisang lo. Kha kisang napi in kamtuam pau kisang lo hi. Tua tawh Lai Siangtho na sim leh mi na cihkhop nading bu ding hi teh. Ahi hang tua peuhmah om lo nusia inla sim in. Zuih sawm ngiat in. Man sawm ngiat in. To in a cih leh to ngiat ding. Suk in a cih leh suk ngiat ding. Tua ciang Pasian kammal Kha Siangtho in hong lak ding pan ahi ve. A tamzaw Topa in hih Lai Siangtho pen tua ci i kigen zau mang pen Tua pen i ngaihsutna khuak pan hong pai hi tamzaw. Hih Lai Siangtho pen nidangin ken zong tampi tak dong hi. I background pawlkhat om hi. Tua tawh en leng pawlkhat kitaih lo zong om hi. A hiang kitaih mahmahna mun zong om a, mi a teci khop nading zong pawlkhat om hi sungah. A hiang Topa in antangin thu i ngetnget takteh, Kha Siangtho mah in hih Lai Siangtho na simteh nang a ding, na thuman nadingin sim in. Hih hong cih bang mang ni ngei ci-in sim in. Hong cih bang zui ni ngei ci-in sim in. Hong hilh takteh ki-ut pan hi. Tua nangawn zong i ut nadingin i pumpi ngiat i zawh phot kul hi. Hong hanthawn ing. An na tan ngei kei uh leh na ta ut. Na pumpi un pen gilkial lua ci ding, hong ngoisak. Na gil khawng hong hek ding. Nuam vet lo hi, kei bang. Kal khat ka tan, ni nihna khawng, ni thumna khawngah ka tan cil a lua ziahziah hi. I cisa khawng sia kha lecin tui tampi dawn. Na hi dek lo, kilua ziahziah tuate. Tui tam dawn lua zong na hoih lo. A hiang, ni nga bang cin takte bang ci, i pumpi pen kizo hi ei. I pumpi deihna mahmah ki-awlmawh lo. Ngen ngen ta le ki-awlmawh lo. Lai Siangtho sim na khum zungzung hi. Halleluiah. Hei, hei, nidang a i sim takte, hei, hih pen hua nu tawh kituak, hih pen hua pa tawh kituak i cih khawng pen, hei, kei ci lo maw kici ta hi ve. Amen. Amen. Pasian tawh tonkhop maw, nuam hi ei. Halleluiah. I hoih lohna hong gen takteh a ton taktak hi pan hi hang ei. Na hoih loh lam na tel mahmah nak leh tua pen Topa tawh kiton hi ta hi. Praise the Lord. Halleluiah. Mite in hoih mahmah ve aw, Thawng Kim a ci hang, Lai Siangtho sim a hong sukkhak le pen, aw, Topa ka gei a om hi mawk lo maw. Praise the Lord. Halleluiah. Tua ahih manin hih i upzawh nadingin kei bang Topa in bang hong kansak hiam cih leh Lai Siangtho tangthu hong kansak hi. Judahte laibu teng khawmin ken na en kai ve, sagapiante maw, translation tawh a kihte. Lai Siangtho sungah om lo a hiang, tuhun ciang USA ah kuamah Lai Siangtho sang kah nawn lo hi. Bang hang? Mite in Mangpau Manglai thei ta ahih manin koi ah kan? A phualpi Israel gam, Jerusalem, Judahte kiang ah va kan ziahziah, kuamah hiang pai nawn lo. Asia gamate, hua Europe gamate, Africa gamate, a phual mah pai. Nidangin bangci nuntak hiam, a mite en le kithei lel hi. Tun hih teng na tun hang, gatam na duh veve, a hang bang? Inn lamah nene ngei cihna hi. Ngapik kikang le uih mahmah napi in, nang namtui i gil bang kial kei, mite ngek kei. A namsiat hang namtui sai a, bang hang? Inn lamah kine ngei mawk hi. Lim kisai mawk hi. Amau zong kikhel lo hi. Tua ahih manin ken a tangthu sim cih ta sim hi. Adam a pian khit 130 a phak teh Seth kici ta nei hi. Tua mah in Cain le Abel nei a, tuate Lai Siangtho in record loin, Pasian in tangmi khat Abel tang dingin Seth pia in, Seth in suan le khak hong nei suksuk in, khang sagihna ah Enoch kici mi khat Pasian tawh a tonkhawm khat hong om hi. Enoch pen Pasian tawh hong tonkhop takteh Pasian in kum tampi leitungah koih lo, bang hang? Leitung tuicin tungsak nuam ahih manin. Enoch pen Pasian tawh tonkhawm ahih manin Pasian in Enoch ama kiang lakhia hi. Ama kiangah la mawk hi leitung pan. Ahi hang a tapa Methuselah leitungah sawt nungta pen hi a, kum 969 nungta. Tua i tapa pen Lamek hi a, Lamek pen kum 777 nungta in, a ta pen Noah hi. Noah a suah in Adam khang pan sagihna ahi Enoch Pasian tawh kithuah in vak kawikawi hi. Noah tangval khawngin amah nungta lai hi. Tua ahih manin Enoch a khancin lai-in ah Adam nungta lai hi. A kihoho uh hi amau. a kithuah kiho hi Adam tawh. Adam pen kum 930 nungta hi. Kihoho in ah maw, tua thu le la Pasian in koici leitung piansak a, koici bangin bawl cih tel lua hi Enoch in. Enoch in a tu a tate, Noah-te nangawn dongin hopih in limpha takin amau kiho thei uh hi. Thu le la tampi Adam pian pan thei khin dikdek uh hi. Ahi hang Methuselah a kicipa pen tuicin tun kum lianin si hi. Adam kibawl pana kipan tuicin dong pen limpha takin tel, cih takin tel uh hi. Bang hang? Methuselah pen Adam tawh zong na kithuah hi. Tuicin tunin Noah tate kum 100 pha ta hi. Shem, Ham, Japheth. Amau teng thum kum 100 pha ta hi. Tuicin tun kum lianin Methuselah si pan hi. A min ngiat pen hih pa sih ciangin hong piang ding hi cihna hi ci. Tua pen tuicin tawh na dawn tua hi. Tua Methuselah tawh a kithuah, Methuselah tawh kithuah Enoch, vankahpa. Vankahpa tawh kithuah Adam. Tuate i khang, khang 12na ahi Abraham. Tua pa pen a nuntak lai-in Pasian sap hi a, Pasian in i upna pupi dingah a koih a, amah pen samin mundang gamah upna tawh paikhiasak hi. Abraham in ta nei in Isaac, Isaac in ta nei in Jacob, Jacob in ta nih nei in tuate pen kua hiam cih leh, Jacob in ta nih nei lo. Isaac in ta nih nei in tuate pen kua hiam cih leh Jacob le Esau hi a. Jacob in suan le khak 12 nei in tua Judah mi nam sawm le nam thum i cih pen Pasian in bang hang nam sawm le nam thum phasak hiam? Pasian in Judah i tate gel pen nam khat tuakin khensak ahih manin nam sawm le nam thum pha uh hi tu dong ciang. Beh 13 pha uh hi. Abraham pen kum 175 ciangin si-in, tua a sih laitakin Noah i tapa Shem nungta lai hi. Amen. Amen. Abraham in leipian nak tel lua hi. Isaac in nak tel lua hi. Bang hang? Shem kicipa Noah i tapa, tua pa pen kum 600 nungta mawk hi. Tua ahih manin Tapidawte in i letkhan zawh mahmah nai loh khat pen bang hiam cih leh, Judahte tangthu. Amau zong hiah laibu nei in maw? Melkhizedek ci-a siampi a kici pen amau Shem hi a ci hi ve. Abraham in sawma khat a va paipih a piak pen Noah i tapa Shem tungah a va pia hi. Abraham si-in Noah i tapa Shem nungta lai hi. Tua ahih manin Isaac te, Jacob te, Esau ten a vekpi un leipian tel cihtakin tel siset a, up loh theih loh cin Topan Kanaan sawl takteh ka kan le na hi takpi. Halleluiah. Amen. Amen. Tua ahih manin Topa cih kammalte man hi cin khat zong kei hong cih khak le zong a lai ta hi. Amen. Kei tawh kituah kei le zong kei ka kipuah kul hi. Lai Siangtho puah sawm ken. A tamzaw in Lai Siangtho kipuah nuam hi. Tua a cih hang tua a cihna hi kingah lo hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Gentehna khat hong gen ding hi. Kei guitar tum ngei ka teh ka tel pen khat hong gen ding hi. Hih guitar pen hiang koih ding kai ve. Hih guitar thu, guitar thu at ni ei hong ci leng i vekpi in ah, hih guitar khat bek ahi hang i at dan kibang ngeingei lo ding hi. Pawlkhat ten hih lam pan hong en leh a khau pen nambat gukna pen gol ahih cianga, nambat khatna pen zanggol pen, nambat nihna pen neu zaw deuh, nambat gukna pen neu penpen ci ding hih lam pan a en ten. Ahi hang hih lam panin a en leuleu ten nambat khatna pen a zang neu pen ci ding hi. Guitar nawn sak o. Nambat khatna pen neu pen hing ci ding. Nambat gukna pen goal pen hi ci ding. Bang hang? I view kibang lo cihna hi. Tuni-in nang view tawh Lai Siangtho na et leh, na et leh na muh dan khat tuamdang ding a. Ahi zongin tuni-in Topa deih pen a view tuamtuam pan en ding hi lo zaw in, ahi guitar ngiat na tum theih nadia practice ding cihna hi. Lai Siangtho view tuamtuam pan na et leh, na background tuamtuam pan, na doctrine tuamtuam pan na et leh, na muh dan man takpi mah ding hi. Ahi hang tua na muh danin na nuntakna khel lo hi. Hih bang lianin nungta ning ei cih practice kul hi. Hih bang lianin i practice takte bang ci, i nuntakna hi in hong khel hi. I sim takte i nuntakna tawh hong kituak ahih manin Topa tawh kiton thei pan hi. Halleluiah. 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 Hih guitar a pil science te khawng samin guitar thu atsak leng tampi mu ding hi. Tun hih bang hong ci ding hi. Hih a zanggol pen bang, hih pen a hekna hi ei, a kanna, a kolna hi ei, ci amau hong atkhia ding hi. Commentary tampi na sim ing. Zong hoih thei sang, fundamental ta na sim ing, charismatic ta na sim ing, Pentecostal ta na sim ing, liberal ta na sim ing. A kibang khat zong om lo hi. Pawlkhat ten commentary khawng, scholar te a khawng pen Pasian gen sakhai hi dek lo hi. A view uh at hi. Amen. Amen. Pasian gen hi leh Pasian gen ci at ding uh hi amau. Hih bangin zong kici thei hi. Hih bang hi kha ding hi cih bek at uh hi amau. Bang hang? Amau leitung muhna le pilna tawh amah na kan uh hi. A mun a va pai-in bang dan hiam ci a va kan uh hi. Tunin tua zong nak hoih mahmah hi. I kan ding thupi hi. Bangci bangin i Lai Siangtho hong piang hiam ci zong i kan kul hi. Bang hi takpi mah hiam, kua at hiam ci zong i kan kul hi. Hih guitar na muh lian takteh bang dan hiam cih tua na muhmuh hanga na theih bek hi. Na muh cil hi leh tel lo ding hi teh. Hih banga kizang hiam cih tu laitak hong dong le thei lo tampi om ding hi hang. Hih pen guitar chord khek nadia kibawl ahi ve. Capo kici maw? Ahi hang a tumte bekin thei. Tua ahih manin i tum kul, i theih kul hi. Tum lopi gal le thei lo ding hi teh. Tua ahih manin hih zong ummawh sansatin gen nawn lo ding hi hang. Amen. I updan zong ummawh sansat a um lo ding hi hang. Pasian tawh i tonkhop a i kikholhkhop nak nop takpi leh sim ngiat ding, hih dana nungta ngiat ding. Amen. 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 Zong baih lo ding hi. A baih lo hang nuntak sawm in. Kha Siangtho tua ding hang kipia hi. Hong huh ding ci ngiat hi. Ei hong huh ding pa ding kei, a lo len mea koih. Ei teng kipeipei mawk hiam? Tunin a lo len mea koih nawn lo ding. Hong huh ding pa pen kihuhsak ding hi hang. Halleluiah. Na gei a te kia, hong huh ding pa kihuhsak ta ni ci uh. Guitar et khong mawk tawh ka laisai, hih pen a ging thei khat hi ci bang tawh kingah lo hi. Dankhau kizuai leh songbook ang ging hi ci bang tawh kingah lo hi. Tua bang tawh nang kuaman stage uh a tum ding sak kisam lo ding hi. Lai Siangtho mawk et ningniang tawh nang Pasian sathau nilhna ngah ngei lo ding hi teh. Nang mi tampi takte gupna thugen ding kuaman sam lo ding hi. Nang ummawh thu teng tawh mawk ciakciak ci bang kingah lo hi. Halleluiah. Bangci ding? Guitar bang ei leh bangci? I tum cil bang bangci tum? I khut bang khauh lua kisam na go kei ci kei ve. Zan ni bang Cingbawi in a bikhi hong dong a, bikhi koi teng hiam ci a, man hi ci ci kei ciang a, na utna khat tumsuk phot dih o ci a, a utna khat tumsuk ciang tawm tak kiam o kiam o ci a kihilh. Zi bang tum dih leh i neu lai bang leh bangci? Kei bang na ta, kum 6 kum 7 a tum kai ciang a, nakpi taka tung len, mi ai muai cia maw? A tung nakpi ta len, a nuai nakpi ta len, i len zawh kei lo nakpi ta nen phot zen. Tum in bangci, ging mahmah lo lai ve. Tum ngekngek ging mahmah lo. Bang hang? Kisiam nai lo cih nai. Lai Siangtho zong khat vei i sim lianin kithei khol lo hi. Paipa datdat khol lo hi. I ihmut bang hong suak kei phot ahi ve. Guitar zong tum. Mi a siamte i muh takte uk ponga kitum ci bang hi lo hi. Nangmah ngiat na uk kei le cikmah hun a siam lo ding. Sisan mawng Topa piak ngiat hi kici ei mi a tamzaw in kigen hi. Ka inn uah zan khat hong giak hi. Ken bang dong ka hiam cih leh, Sia Chit aw, guitar ni khatin nai bangzah na tum a, nai bangzah practice ni hiam ka cih leh, hun ka ngah loh teh nai 6 practice ing ci mawk hi. Pasian in vantung pana dengsa piak hi zenzen lo hi. Pasian in koici piak? A lungsim ngiat a ukna pia phot hi. Guitar lo hi thei lo ci a pia phot. Hun ngah lo nai 6 tum. Ei bel hun ngah lo a tum lo. Worship team te bang la kikhak kei bang ei a kici lai taih ding takte. Bang hang kisiam lo? Bang hang min stage tungah tum ding hang sam lo? Practice nuam lo. A hun pia zo mahmah lo. Online khawng a min bang ciam maw ci en zawlzawl pong mawk. Hi pen, tua ten tua ci, tua upnate, kuki a ei upna koi pen hiam? Tua bang ding hi lo hi. Nang kudai a practice ding. Tum namnam kei, siam thei mahmah lo. Tua pen nang a phukhah na piakna hi. Amen. Amen. A sawtnate bang ci nang tum ding. Tua bang tum theithei ding. Hih bang tumtum ni ta. Na tum thei takte bang ci. Miten ka la hong tumsak sin hong ci ding. Dan nang tum hiauhiau ding. Lu bang lawk hiauhiau ding. Bang hang, na tum zawh sawt lua cihna hi mawk hi. Na practice det kei pen sawt lua cihna hi mawk hi. Tua ciang mite in ka la hong tumsak o ci pan ding hi. Ei bel tum la tum lo. Tua bel siam kei e. Ka u khat siam zaw mawk ci mawkmawk. Ka vengte khat nak siam lua, tua khong tua kingah lo hi. A nang kudai na siam kei le nang kikawm lo ding hi. Ka sangkah lai a maw, ka siapa nak siam, tua bang tua kingah lo hi. Tun, Lai Siangtho zong, nang kudai ngiat a, ni khat a nai bangzah thapai ni hiam hi mawk hi. Kilai kul hi kammal tawh. Kilai ngekngek ding, sim ngekngek ding. Tel kei leh sim kik ding. Kei bang Mate, Marku, Luka, Johan, Sawltakte tangthu pen a khauza bang, a khauza nih bang pai inteh. Sim cihtak a ka sim. Kitel pak khol lo hi e. Ki-ut khol lo hi e. Jesu hannate khawng kiza nuam lo, kikheng nuam pian mawk ahi ve. Ahi hang, Topa tawh i tonkhop nop taktak leh practice kul hi. Amen. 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 Halleluiah. G key a na tum sin aw. Tun, guitar bang tumtum inla, practice khin inla, hong tum thei pianin nuamsa leteh bang ci. Tua, nek khawng khawng cia baih la sak zel bang ei a. Tua dan a kitum hiauhiau ding, tua ciang mite, zaknop vial si heng ci ding hi. Tua ciang mite in guitar tum ni a kisap teh, guitar hong tumsak o ci ding. Hei a tua hi lo, a G key pan a, a D key a tai ding nangawn pen, lei khawng pet, ha khawng pet, mu khawng pet, kei ta kei. Tua bang tawh mi hong kawm lo ding hi. Topa sathau nilh nai cih maw? Mawk nilh lo hi. Amen. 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 Ka neu a kipat ka sanggampa Sia Hau pen tuam nang ngiat. Ka ute tawh nasem a pai uh. Hong tun takteh a gim citciat vive. Gim uh ngei, tawl ing ei ci pawlkhat bang, tutphah sau tawh kaukhupte khawng, thalnga dek a lumlian. Gawsat pai tung pheksa lumlian. A yang, Sia Hau le lo pen tua dan lo. Kisil. An nek man kei lo, an a min kei lo. Tai dildel biakinn ah thunget hun tai ci. Lai Siangtho la lian. A neu a kipat, tangval no a kipat, tua banga panto mawk ahih cianga, en, Pasian in a zat takteh lel dih. A gente thei nge, lot ngai, va gen kingah lo hi. Kuaman amen zong pia bek lo. Bang hang? A phukha kipia hi. Amen. Na khempeuh phukha kipia hi. No online a Pasian thu kigen khawng tha ngai na, sia ziahziah. Hih dana nuntak sawm kei leng tua a kigen thuphate kingah lo hi. I ngah takin mi khempeuh thalnga dikdek a om a vantung lam, halleluiah, Topa hoih e kici liahliah kei de. Mi khempeuh a khuk zangin Pasian nasem minthang i cih kam khat a gen uh ciang tha i ngah ngam mahmah pen amau zingsang khuavak man tho in a khuk uh zangin nai 2 nai 3 sung Pasian tawh na kilai uh hi. Tua ciangah kammal gual khat hong pian pen, hong gen ziau pen, ka lai na khoih sia ci, ei tengah kisia ziahziah, i min bang kithek kei, hih kei. A baih ding na sak kak uh le baih lo hi amau. Baih dek lo hi. Leitung na pumpa theih tawh kimun ngeingai ning ci bang hi zenzen lo hi Pasian sungah. Amen. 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 A rhythm na tum theih bek tawh kisai lo. A lead khawng, a skill khawng nong pai ziahziah takteh min a lead tum ding cinah, lead tum ding cinah lakhumna khawng kisam ding pan ahi. A rhythm tum ciang lel tawh hong lead sak ve ci bang om ngei lo hi. Tunin na khempeuh standard ama i bangci dih a, a kituak tawh, a dawl a dawl a kipai ve. Amen. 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 Hih Lai Siangtho zong tua mah bang hi. Na uk kei leh Pasian sathau nilhna i cih pen tua dan hi lo hi. David khawng kumpi dinga sathau kinilh ziau a neu lai gen leng baih lua hi. Ahi hang aman bangtan Pasian na phat a kigelh lo zong tampi om ci hi a la. Judah ten mah a bu dang a nei lai hi. Hih sungah kigelh lo tampi om ci zen hi. Hih khempeuh teng pen aman zingtung sun nitak Pasian zana a na phatphat na teng mawk ahi ve. Ei la dawng khat i ngah nading baih lopi. Sia Sangpite, Sia Thangtawngte ni thum antang la a ngen ngiat uh hi. David in zong tang kente ci no hiam? Antan khawng suai mahmah hi pan. Thu khat la khat a hoih lo khat om leh a puan, kumpi puan suah lianin, puan nin, puan gina lo silhin, leivui lak, vuk lak a kibualin Pasian kiangah thu ngenin, an zong ne lo, tui zong dawn lo, a ngah mateng tua ci om hi lian ahi. Tua bang lungsim a neipa bek Pasian in, ei, ka maipha ngah ci hi cin a lamsang thei na hi pan mawk hi. Amen. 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 Pasian tawh tonkhop i cih zong ut banga a kiton thei lo hi. A man bang ci hiam ci i man kul hi mawk hi. Tuate Topa pen lamdang ka sak. Sap ngaungau zong ngai mawk hi. Hong om nuam mahmah napi in i gei-ah, hong tonpih nuam mahmah napi in i sap kei le zong hong pai nuam lo. Bang hang? A kisuang thei Pasian hi. Koi pan kithei? Kha Siangtho gensia kha kei un, na gensiat uh leh na mawhna uh mai lo ding. Takhial ci lo hi aw. Genkhial kha bek. Kha Siangtho in tua pen luah nuam nawn lo ci mawk tua nu tua pa. Sensitive mahmah hi Pasian. Amen. Amen. Walmart ah Zomi panin van a la sim bel om ngei kei nin. Scan khialin pai leng ham ziahziah hi. Tua pen Walmart te koih hi pan hi. Pasian scan na panin lot lo dih hiang. I lungsim direct ang scan hi. Tua ahih manin Topa, kei siangtho zo keng ei. Pasian kiangah i ki-ap zahzah, Topa kiangah i naih zahzah, Topa na hong sem thei pan i sung pan. Amen. Amen. Tua khong phawk lo a, Topan maisakna e, hehpihna lian e, tua bang tawh kingah lo hi Topa. Topa pen i naih kul hi, i zon kul ngiat hi, hong zong un ci-in, nong zon uh leh nong mu ding uh ci bek hi. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Pasian tawh tonkhawm i cih ciangin vai lianpi kibawl ding hi ta hi. Ei kia bek pai leng ei vai bek hi a, Pasian tawh i tonkhop takteh Pasian geelna nuai-ah na kisem ding hi ta hi. Thupi mahmah hi. Innkuan sungah pa pen nu pen in ah Pasian tawh na tonkhop kei leh vai thupi bawl ngei lo ding hi teh. Pasian tawh i tonkhop taktakteh vai lianpi Topa in hong puasak a, a hiang i puak zawh lohte zong aman hong dawn hi. Halleluiah. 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 Bang hang hiam cih leh amah itna Pasian hi. Tunin na lungsim ngiatah, aw, hih ka hih pen hoih kei ve, hih ka pau hoih kei se ci-a na theihtheihna pen tua pen Pasian itna kici hi. Khat vei gen lai ning ei. Pasian itna pen i tel ding deih ing. Pasian hong it luai cianga Pasian itna pen bang hiam cih leh, na pau liana a hoih lo khat na paukhiat liana na lungsim sungah, nu aw, man kei si na cih leh, tua pen Pasian itna pen na sungah om a, tua in hong theisak hi zaw hi. Amen. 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 Hih tengah a zu thawl om a, man ziau in dawn ziau leng kingah lel. Kei zu nene ngei khat ka gil in lah deih lel a. A hiang a lungsim khatah, a ngaihsutna khatah hong suak kei. Hoih lo hi vaw na gilpi a ding. Tua hong suak leh tua pen Pasian itna in hong hopih ta hi. Amen. Amen. Kei pen Khamtung lamah ka innkuanpihnu tawh Cingbawi tawh gospel ka pai un. Cikmah hunin Pasian lawnna cih, Pasian i ompihna cih khawng ken tua bang khansa ngei khol lo. Pasian ading kipia in ah pai ton gospel pai. A hiang thu gen in ah, Lai Siangtho khawng sim in ah, halleluiah ci leng, thakhat thuak ka ci khawng sa mang e. Ka ci khawng sa, ka khul nek khawng kai in, tua ciang Topa bang ei a le ka ci dam loi maw le ci. Ka theih ma pen tua dan e. Tuate migilna dam khawng, mi lungtangna dam khawng ci bai leh ka lungtang khawng kisat vanvan. Theithei mahmah lo. Suangsang, khualui, khuathak, khuathak ka pai, theithei mahmah lo tua pen. A hiang a tawpnate Pasian in theithei lo hong sa luai dih, ka lungsim panin lungtangna dam cih khat hong kisuaksuak den e. Tua ciangah ka cih lian le nupi khat hong paikhia in. Kei hi ngei, den thunget laitak kei a lungtangna cih pen siavuante na dam zo lo diang koih. Tun bangci dia ka khansa chet pen normal mawk ci, feeling pen normal mawk hi, lamdang lua ci. Tua kipat Pasian aw tua dan hopih maw, gil thugen laitak khawng, thunget laitak khawng ka gilna le ei gilna om ei. Bek hi lo a, gilna dam ding cih Topa hong hilh nai mawk hi. Amen. Khangluite in zong bangci, sikha nong lawng le bangci, vot ci ve. A hia leh sikha le Kha Siangtho kibang lo hi. Kha nin le Kha Siangtho kibang lo hi. Kha Siangtho in hong lawnte sa hi. Tua ahih manin Jesu in na vot le la vot inla, na sat le la sa in ci. Vot la vot lo, sa la sa lo, lum mialmual na hih leh ka gam panin kong siakhia ding hi. A Lai Siangtho ka kam pan ci, a hia a taktakin ama ukna pan kong siakhia ding hi ci. Pasian mi, gam mi suak napi-in Pasian ukna sungah om lo mi tampi tak ki-om hi. USA gam mi napi-in USA sungah om lo mi tampi tak om hi. Koi pan kithei hiam cih leh Sen gam ah natna hong tun takteh a tul a tul hang ciah nainai mawk hi. Tunin Topa gam sungah, Topa ukna sungah om ding Topa in hong deih hi. Amen. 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 Nung nipi sawnin hiah Pa Van bang hih tengah i thungetna khukdin, nai lang sung ka khukdin pen Kha Siangtho in hong luah hi inteh ci amah bang nipi khuavak ni nitak a nasep tuat ciangah pai dildel in innah kong gen nop thuthak khat om cinah ka khul nel kai, ka khul luang ziahziah, ka omdan khat nuam lua, bang dan hiam thei keng cia. Aw Topa Kha Siangtho in hong luah hi ve. Amen. Amen. Bang hang hiam cih leh Kha Siangtho hong luah takteh Kha pen mei tawh kigenteh a, Pasian in Mosi a sap in zong mei tawh sam hi. Amen. Amen. Mei cih khempeuh pen hell hi zenzen lo hi. Halleluiah. Halleluiah. En ve he, mei cihna hell a mu den kei. Hi lo hi, Pasian ompihna pen lum hi. Sa hi. Halleluiah. Na vot deldal le man lo hi thu ngenin. Hong lawng khat khial ding hi. Halleluiah. Praise the Lord. Amen. Amen. Tua ahih manin Mosi in bang ci, Topa, nang nong paipih kei ding leh hih panin Kanaan hong paipih kei in. Ko kiang paisak peuhmah kei in, bang hang hiam? Gualtung ka tuanna uh, mi thupha ngahte ka kicihna uh pen a bang a dang bangmah hi lopi, kham le ngun hi lopi, neih le lap pilna siamna hi lopi, Topa nangma tonkhopihna hi lo maw ci ngeungau hi. Tunin Topa tawh tonkhawm dingin pawlpi mite Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Amen. Kha Siangtho ngiat in hong zawhthawh bawl ngiat hen. Halleluiah. Na ut kei zong na nakpi hong kai ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Hih guitar tawh kong gentehna a hang pen, tu laitak laibu tampi tak zong a sim om nin, Lai Siangtho pen muhdan, etdan tuamtuam panin ki-atin, mi khempeuh in hih pen tua hi, a beem hi a, a khauzang guk pha, a hengna guk pha, a kuahna zong om a, tua ci a kala tua, tua bangin ki-at zihziah a, tua teng tawh na lungkim leh cikmah hunin Topa tonpihna ngah lo ding teh. Tua hangsan takin gen nuam ing. Amen. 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 Lamdang ka sak mahmah pen Zomi sungah mi thupite i tangthu khawng pulpit pan kigenin, kammal hoih nono khawng kipulakin, tua peuh tawh kipiangthak hi ve aw. Pianthakna i cih pen hoih i sak tawh kipiangthak hi lo hi. Amen. Amen. George Washington in bang gen a cihte tawh kipiangthak hi lo hi. Zomite kikhel hun ta hi. Tua lai-in tua pianga, tua ciangin tua ci ahih manin tua ci. Tua tawh pianthak ding lo hi. Tua tawh na pianthak leh nungtolh in na cih pen zuaupi nungtolh hi lo, piangthak nai lo zawte. Piangthak cih takteh Jesu honpa gumpa sang thaksuak ngiat, kikhel ngiat, kilamdang ngiat cihna hi. Joseph Prince thugen pen man na sak pen nang a piangthak hi lo hi teh. Billy Graham i thugen hoih na sak pen nang a piangthak hi lo hi teh. Nang kudai ngiatin na san kul hi. Joseph Prince zu dawn ngei lo hi, zatep ngei lo hi. Cikmah hunin mi condemn ngei lo hi. Ahi hang ama gen khempeuh pen na khoih lua, mi kikhel ziazia cin, kei zong kikhel ing na ci a, na nuntakna kikhel kei leh ngaihsun in. A gente na khoih lua hi. Tunin i ngaihsutnate, Zomite i ngaihsutna ngiat pen thu hoih za in tua tawh kikhel piangthak ci mawk hiam? Hi dek lo hi pianthak pen. Jesu honpa ngiat pen, Jesu honpa gumpa sang ngiat dinga, tua pen Jesu pen i to hi, to cih takteh hong nei cihna hi. Nang le nang kinei nawn lo cihna hi. Ut bangin kiom thei nawn lo cihna hi. Ut bangin kipai ziauziau thei nawn lo cihna hi. Ken Lai Siangtho tua sang zo keng ci bang kingah lo hi. A vekpi a sang kul hi. Amen. Dotna peuhmah na koih kei un Lai Siangtho ah. Na dot leh nang a khial khin hi teh. Topa in mihoih mahmah, leitungah mihoih pen ahi Job kiangah bang ci hiam? Job aw, nang phun nadingin lei le van ka bawlin nang hong kuppih kha ka hiam? Ni le kha aksi ka bawlin nang hong kuppih kha ka hiam? Nang bawl khat zong om kei ci mawk hi. Cihnopna, ka cih peuh mang lel in a ci hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Ei leitung ci le sa tawh Topan tua ciah bang taya sa keng a ci khong kiom hi Zomi sungah. A Pasian gen nai kei vo. Kumpite bang hai a sam hi hang. Donald Trump bang nak hai a ci Online a mu zen kai ve Zomite. Zezen. Kiawihuai sa mahmah sang. Kumpi Donald Trump hai a ci bang om nong hi ve. Zomite ken scholar khat zong mu nai lo hi. Scholar ci a khiatna in ah, Lai Siangtho khat pen a khiatna, a deihna, a vekpi a piuhsuh ama kut a gente hi. PhD ngah tam mahmah ta hi. A hiang scholar om nai lo hi. A hiang Zomite sungah ei hon a kuan, Paragon khawng a kikuan, AC khawng a kikuan in ah, Whirlpool khawng, bus khawng a kikuan in, i omna zang pan a Donald Trump hai dan. I ngaihsutna khek ding hi hang. Praise the Lord. A pilte a pil in mu ding hi hang. Donald Trump hai mawk hen la pil kei zenzen leh, hih zah a naingan i tama PhD khempeuh khenga man kumpi sem lo ding hi. Tua pen koi pan pai? Hih pan hang pai hi. A haisa dek kei un, hau mahmah hi. Zomi buppi million khat ta hong pia zongin a lang bei nai lo ding hi. A neihsa. Amen. Zomi bup bangzah pha dia? Billion khat khawng bek hi ding viang. A dollar in tuat leng million khat tang pia leh zong pha se ding a, tua zah maw taw. Pha lo lai ding hi ve. Tua zah hau khat, hauh theih nadinga khuak tai khat hai na cih ngam mahmah zong, food stamp ngah loh lel tawh Donald Trump hai cih bang thei lo hi. I Medicaid ngah loh lel tawh mi hai pa khak mawk cih mawk mawk bang thei lo. Nang i benefit ding kitawh kilem kei leh mi khempeuh hai a na muh leh tua bek khial hi zaw hi teh. Kipuahpha in, halleluiah. Hong gen ning ei pawlpi mite. Medicaid hong kipiak kei a na qualify kei leh Topa tung lungdam ko in. Na sum lut hoih cihna hi. Halleluiah. Amen. Food stamp siau hong kipiak kei leh Topa tung lungdam ko in. Na uengue hoih cihna hi. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Amen. Ka innkuanpihte, ka sapte hong tung lopi. Hih kumpipa mahmah nawngkai. A taktakin kumpite lo hi, ei teng a khial hi hang. Malaysia khuazen a Pasian phat. USA tun takteh a khutdan kilamdang. Innkhan khawng khu pheupheu sak. Mawtaw tung khawng khu keisak maw. A khutdan kilamdang sak. A Topan tua muh ciang zong, aw, a khutdan kilamdang, kei lam pan zong kilamdang sak ni, a hek zong hi thei hi. I mite khuliang a thu nget hang tun kei lo na pen. A ei teng mahmah kipuahphat kul hi. Topa USA nong puak takpi leh tua cih ding, tua cih ding. Hih teng tun takteh a za lo kipang kei gen hang. A Pasian a khial hi lo hi. I kumpite khial hi lo hi. A ei teng ngiat a khial hi hang. A Zomi teng ngiat a khial hi hang. Pasian hong puak hi kei, ko le ko pai a tung hi ung a ci bang om lai hi hang hi. Topan ngawi kei leng maisak hen la. Hih teng i tun hang upadi kikhek thei lua hi aw. Gam mi i suah hang upadi kikhek thei lua hi. Tua gam panin gam mi, tua kum pan tua kum kikal a suak teng khatvei dot kikna om ning ci nak buai mahmah ding hi hang. A case teng uh khatvei sit kik ning ci mawk le bang ci mawk ding. Na khempeuh khut tung lum leh bang hi leitung. Topa tawh i tonkhop kei lauhuai lua hi. Ei kia khawng hi i kisak leh lauhuai lua hi. Egypt gam panin Pasian in Israel mite a kaihkhiat a sapkhiatin Mosi tawh samkhia hi. Mosi, pa pai va gen. Mosi in muhdah thuak hi a vekpi a. A Mosi ngiat Pasian teel ahih manin Mosi tung bekbek ah a neu a lianin hamsiatin a cilphi. Tuni-in Satan khut sung pan, Satan hencipna pan, mawhna kol panin ah i suahtak theih nadinga nang le kei tat kul lo hi. Ahi zongin a tang a gamta khat om a, tua pen Jesu hi. Thuak ding khempeuh aman na thuak hi. Sep ding khempeuh aman na sem hi. Hih ding khempeuh cilphihna, satna a sat takte bang, bang ci? Zawmaten a tungah ling tawh hiti satin a sa a lingte tum. A tum khit takteh kai hi. A sa takteh a balkhamin a takteh lengkhia ziahziah hi. Tua zah dongin amah na tuthuakin Satan saltanna panin aman hong honkhia hi. Tua mah bangin Israel mite Pasian in Mosi zangin honkhia in a galten delh hi. Ei zong Topa in hong honkhia, gupna i san takteh nidanga i uk pawlkhat ki-uk lai hi. Judah mite zong, Israel mite zong Egypt gama a nek uh bawngsa lunggulh hi mawk hi. A nek uh lothangkangte a gimnam za veng aw, lunggulh si ngei ci, a kap bang om hi zen e. Lothangkang duh, lothangsan duh a kap bang om. Bawngsa duh, bawngsa em hi lian. A duh bang hang, Egypt gama om uh a na sem in ah kumpi in an pia, a cian a leh zato tavuan la. Tulai pau leh food stamp leh Medicaid pia hi kumpi in. Kibang lian hi hang. Ahi hang Topa in tuate kul kei ei cih lakhia ngiat hi. Keiman a vekpi in hong huh ning, ken hong panpih ning cih lakhia hi. Tuni-in food stamp khawng, Medicaid khawng tawh a ngahte kong cih nai lo hi. Na ngah kei leh lungdam in, halleluiah. Ngah loh nading zong hanciam in, halleluiah. Topa in thupha hong pia ding hi. Praise the Lord. Amen. Lakhia ngiatin a galten delh hi. Ahi hang a galte phak zawh loh nadingin San Tuipi ahi kuamah kan zawh loh ding pen hong khenkham mawk hi Pasian. Tua ciang amaute hong tai-in San Tuipi kantanin lei keusa, bang mahmah sukha lo, lawng kha lo, sem kha loin hong lot mawk hi a galte kiang pan. Tunin nang zong Jesu hong tatkhiatna, Jesu sisan hangin mawhmai-in i gal ahi Satan, sila bang hong khawi den ahi Satan kiang pan hong lakhia. Na lunggulh hang nidanga hong paipih kawikawi na teng kingah nawn lo hi, San Tuipi in hong dal hi. Halleluiah. Jesu si in hong dal hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Amen. Tua ahih manin aman bang hanga paikhiasak nuam hiam? A nop mahmah khuaizu le bawngnawi a luan ziahziahna mun Kanaan kici gamah a mite koih nuam hi. Vantung gam a gen nai zenzen lo hi. Hih pen mi tampi tak thu-um mite in vantung gam tawh genteh hi dek lo hi. Vantung gamah bawngnawi kisam lo hi. Khuaizu kisam lo hi. Halleluiah. Halleluiah. A gen nopna in bangci, neihsa lamsa pung ding cihna hi. Nuamsa ngiat ding. Tua pen Jesu Honpa Gumpa i sana hong tatkhiatna a hang pen bang, nuamsa ngiat ding, Pasian gamah cipha ngiat ding, nuamsa ding, hau ngiat ding, pil ngiat ding, siam ngiat ding, hoih ngiat ding tua ding. Halleluiah. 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 Ahi hang tua mun tun nadingin mawk phunphun thei lo ding hi. A kammal banga pai kul hi. A tung lo tampi kivui hi tua. Lamkalak kum 40 sung Pasian in sukpaisak topaisak kawikawi in tua tengah sit mawk hi. I ngetngette khawng a haupi ding million napi, billion napi khawng i ut. I kumpipa tawh genteh ning ei. I kumpipa pen zu dawn lo, zatep lo khat ahi ve. Donald Trump. Nidangin 87 a maw khat ah interview khat ka ngaih leh, interview pa in ah, gentehna in tun na sum pen a billion bang ahih teh, thakhat thu in na sum teng, stock market teng kisem mang, na sum teng mangthang mang hi, bei mang hi ci leh, zu hai khat hong kipia leh na dawn diam? Dawn tuan kei ning ci mawk hi. Zu dawn hanga kilamdang lo ding mawk hi. Halleluiah. Bang hanga zu dawn lo niam? Ka sanggampa zu tawh si ahih cianga kei tua bangin si nuam lo ci mawk hi. Na khempeuh i tukkhuh thei ding Pasian i mai-ah koih napi in i tukkhuh nop loh det kei pen bang hang? Satan in a gal pan hong hopihpih hong zo na hi mawk hi. I gei a lang pai thei lo. Ahi hang a gal pan A cian hong pia hi mawk. Hei, tua na pai uh maw? Ka khua uh ah unau. Vai ciah. Sanggampa in, va ciah ning ei ci. Na ciah leh han lui ah kisil hamtang uh maw ci. Kisil ding nangawn a kigen dan uh hi tua ka ve, han lui ah kisil ding. Tua dan a Satan a gal pan a na omzia ding, na khawlzia ding gen. Ngaihsunsun le teh, na om na khawlzia a man kei leh Satan hong hekhe hi ci thei lecin, tel taktak le teh na khuat dih teh, i om i khawlzia teh. I ngaihsutna khong na khuat dih teh. Topa pen siangtho hi. Vantung mite in nisimin siangtho, siangtho, siangtho ci a phat hi. Siangtho lua hi Topa. A siangtho pa tawh tonkhawm dingte Topa siangthosak nuam hi. Amen. Na zawh kei leh kua om ci hi denin. Huhpa Kha Siangtho om hi. Tua dinga ready ang koih hi. Tua pen hehpihna hun kici. Nidangin hehpihna pha lo na hih zawh leh bek Kanaan tung ni hi lian hi. Tu-in na hih zawh kei leh na ut hiam, na hih zo nuam hiam mawk hi. Praise the Lord. Amen. I hih zawh nop leh Topa kei hoih nuam ing ei na cih leh Kha Siangtho in sem dih pan hi. Bangmah ci lo pi-a ngak cih bang tuam thei lo hi. Mawk ngak dih lo hi. Faith i ci, upna i ci action hi. Halleluiah. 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 Na khempeuh na up leh action tawh kigamta hi. Na zi ngai lua, na pasal ngai lua in action om kei leh bang ci, hong um beek lo ding hi. Candy khat beek, chocolate khat beek na puak ngei kei leh birthday ahi zongin bang ahi, i Valentine Day khawngah i ki-et dan man lo, kei bang mangngilh pahpah birthday leh tua Valentine te. I ki-et dan man lo pongmawk hi. Ki-et dan man kei leh suak, a suak, tuni a suak om ai mawk aw kici pian a mai ve. Kisam hi. Topa ngiting ci mi ai mawi pongmawk ci bang om lo hi. Nang lam pan koi ci niam lah kul hi. Topa a itna lak a tapa singkhuam tungah kikhai, kisan nen, kibal nen, si le nai tawh cian nawn lo. A nuntakna sangkhia, thuak zo nawn lo. Mawhna thaman sihna hi ci thuak. Tua tawh hong it ngiat pen en koici lah dih hiam? Nang nong koici lah hiam a ci ta hi Topa. Nang nong lahna le kei lam pan ready khin a, man khin ahih manin maban kizom thei a ci. Tunin na milian na sem nop pen, na hih nop pen baih lua. Topan sem khin man ta. Tun nang lam pan e bang, na man nak le, na ready nak le Topa ready pai o. Milian nai maw kai ve. Halleluiah. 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 Praise the Lord. Topa lo tawh milian i nei le tua pen lauhuai hi. Paunak a lian 10, a neu 22. Pasian in mite hauhna piakteh lungkhamna lungzinna tawh kihel lo ci. Inn hoihpi lei, mawtaw hoihpi lei, lupna hoih mahmah ka den sang veva kah lei bang dawh liang a kahto. Lum bil teng lungkham lua, bangci mahmah ding zing ciang bil tua, mai kal tua. Na lungkham le tua pen Topa kiang pan hi nai lo. Maw gumtat lo ding, inn na lei le zong phengtat lo ding, mawtaw i lei le zong phengtat lo ding. Topa ngiat pen bang, hong piak takteh lungkhamna tawh kihel lo ci. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Kei bang na khat ka lei a, guitar khawng lei, hih bang pen 2006 kum a ka lei e. A sawt hia? 2006 kum ka order hi ve. 980. Topa kiangah a kuma ngen ing hih pen. A sum om, credit zong om, bana zong sum om, kilei lo hi. Bang hang? Topa hong piak ahih kei leh thupha hi lo hi. Tun hih in biakinn tampi sik hi. Pasian phatna tampi tak pau ni. Khat veivei bang haza kai vik en ding. Zen mahmah nang pa. Kei sang mun khempeuh tung nai maw? Mi minthang khempeuh hong tum hi lai. Hi zeze nai ve. Lasa khempeuh, guitar tum thei khempeuh nang hong tum. Hampha si cia khat veivei bang pang nei le pang beng nuam ka hi. Bang hang? Kei lei sai ve. Topa in tunin tua mah bangin hih dan lian mah in mun khempeuh hong zang nuam hi. Amen. Amen. Hong zat theih nadingin Hih tawh i kituak kul hi. Halleluiah. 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 Hih pa lo a hong zat leh tua pen buannawi lak a pai a, a kitawtah hi lel hi. Sau a tun leh ken bang a kiai lel hi. Ahi hang Topa tawh tonkhop pen baih zong baih tuan lo a, David in bang ci a hi, Salan nambat 23 ah, Topa in tuu bang a kei cing hi. Pasian cinna gen phot hi. Man lua hi. Topa ei hong honkhia, hong gum hi, hong cing hi. Ahi hang bang ci, ama min a dingin thuman lampi hong kha hi ci se hi. Halleluiah. A ei bek a thuman lampi a ci tak ut lo hi. Oh, Topa in tuu bang kei hong cing hi a, a molh tum muanhuai hi, kheng suak. A molh tum muanhuai hi, ka lu satan a, ka hai a dim le ci a, tua teng bek lungsim ah om mawk. David in bang ci, Topa in tuu bang kei cing hi a, bangmah ka kisam kei hi. Lo nona kei hong kha, tui kiang hong paipih hi. Ama min a dingin ci, thuman lampi hong kha hi ci. Ei, tua thuman lampi pen ki-ut lo hi. Ut utna kitawn nuam mawk hi. Kingah lo hi, tunin kikhel ding hi hang. Halleluiah. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Tua thuman lampi hong kha cih takteh thuman lampi a man tawn cihna hi. Thuman deih cihna hi. Pawlkhatten ci dih, kei nisim ka hoih zawh lohpi. Nang hoih zawh loh pen kigen hi lo hi. Na ut hiam hi zaw hi. Topan lungsim en hi. Na ut leh tu laitang na hih zawh loh hang Topan a sawt lo khatin na ukna na khep kei nak leh Topan hih zosak ding hi. Amen. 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 Topan mi khen le baih lua hi. Topan mi hih le baih lua hi. Na ut nak le hi. Na ut kei le bel kigen thei lo. Ut lo pipi a sap zo om napi in tam lo hi. Tua lakah i pa kei le baih lo ding hi. Na ngakngak kei un, halleluiah. Uk ngiat ding. A la lampi man tawn nuam ngiat ding. Thuman lampi deih ngiat ding. Tuate bang ci? Sihna limguam ka nawk hang ci pan hi. Sihna limguam mawk nawk a Topan hong kem ci bang zenzen lo hi. Thuman lampi hong kha khit takteh sihna limguam ka nawk hang siatna kihta keng. Bang hang? A molh tum le a ciang khutin kei hong lungmuangsak hi. A hoih lo om lo hi zenzen lo. Natna om lo hi lo. Sihna om lo hi lo. Gentheihna om lo hi lo. Haksatna om lo hi lo. Tawn a yang a molh tum le ciang khut kei hong lungmuangsak. Pasian kammal in hong lungmuangsak hi. Amen. Bang hang? Pasian in nang tawh kong omkhawm ci hi. A tawntungin kong omkhawm ci hi. Tua pen lungmuanna hi. Tua takteh bang ci? Tua teng a zawh khit takteh haksatna teng ka lu sathau hong nilh ci. Ka hai dim let ci. Hoihna le hehpihna ka khantawn in hong zui taktak ding ci mawk hi. Tuni-in phiatlan tawn nuam nawn kei ni. Topa tawh ton ngiatngiat, Topa tawh ton ngiatngiat ding hi hang. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Topa tawh i ton ngiatngiat kei leh na ngah khempeuh pen illegal hi. Amen. Amen. Tunin bana na koih sum pawlkhat pen illegal, တရားဝင် lo hi Pasian mai-ah. Sum sawma khat khia khawng i cih khawng, sawma nih khia i cih khawng, a om laiteng pen တရားဝင် a Topan timat piusakna zong na hi mawk hi. Piakkhiatna i cih khawng tua hi. I neihsa i lamsate တရားဝင် Pasian huang sungah kikoih cihna hi. Amen. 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 Halleluiah. Halleluiah. Tuni-a i gen kammalten nang hong sukkhak leh, tuni-a i gen kammalten nang hong hihkhak pian leh, Lai Siangtho kammal na sim inla na kipuahpha hi. Hong sukkhak mel kei a hik melmal leh khukdin inla zingsang sim na ki-ap in. Pasian kammal in hong sukha den hi. I simsim in hong sukha den a, hong sukkhak kei leh na ki-ap in. Topa na kammal tawh hong lawng in ci. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tunin na upna pen hih tung ding ding hi mawk hi. Praise the Lord. A yang khat veivei pawlkhatten Lai Siangtho sungah om kei hong cih pawlkhat om ding hi. A tawpna kong gen nop, kha sungah na i sat takteh a Lai Siangtho in a vekpi in hong gen lo hi. Dena i ci khawng sa kei i cihteh tuate pen amah I lettuih hi. Practice tak ciangah i ngah thute hi tuate. Amen. Amen. Practice lopi in Lai Siangtho tua ci. Tua ahih mana Pharisaite Topa Jesu in no mualtansuante ci-a a kawk ziau tua hi. Theih cih takah thei napi in hih tawh kituak kei na ci den kei uh hi Jesu pen. Tunin kha nasepna khawng zong Lai Siangtho tawh kituak kei na cih leh nang bang tawh na teh hiam? A nang ngiatin hiah sim ding, practice ding, Kha Siangtho tawh kithuah ngiat ding, Kha Siangtho tawh thu kigen ngiat ding, kiho ngiat ding. Mosi pen dena i simna na sim na teh 33na Paikhiatna, Pasian tawh lawmta bangin maitang kituan kiho hi ci mawk hi. Bang hang? Ama lunggulh ngiat pen Topa tawh tonkhop hi. Tunin i tonkhop leh bangci Pasian tawh, Pasian in maitang kituah danin hong hopih ding hi. Zingciang tua hi o, hih kei o ci-in hopih ding hi. En khat veivei nupi thungen pawlkhat ten tua ci vio, zingciang tua ci, maikhal tua ci, hong ci tam e hi dan, Kha Siangtho tua bang zuahzuah om kente ci mawk ci mawk mawk. Kizopna tam semsem le Topa in hopih semsem hi. Halleluiah. Bangmah kum khat tawntung bangmah hopih kei le kizopna om lo cihna hi. Amen. Amen. Tua ahih manin Lai Siangtho zong sim ding hang a, Kha Siangtho in bang gen hiam cih zong ngai ding. Topa nasep khempeuh a um thei a muang thei ding Topa in thupha pia ta hen. I vekpi in ding to ni. Halleluiah. Praise the Lord.